matanitu, na yacoyaco vakaturaga, na loma ni koro sa vakaturaga ena matanitu. A veika taucoko. Au sa mai cabora kina a vua ni raica ena tao voli ga. A lailai e vanua o ni raici saka tiko. Taumada, au via vakaraitaki na noqu vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi vakavanua sa mai vala tiko na kena lakolako vakamatanitu. Vakavinavinakataki vakalevu ni se mau tu se dei tu e dua ivalavala ni veivakaturagataki, valavala ni veiciqomi era kilai kina o ira wata qase mai mada. Sa mai vakayacori tiko na mataka ni siga nikua, siga levu ni siga nikua kei na lakolako vakamatanitu, sa ka levu sara kina vakavinavinaka. Au marautaka kina vakalevu, sa qai matai ni gauna au qai mai butuka e dua na yanuyanu vakaturaga. Se butuka sara mai se gone lailai. Ena soko wasa ga mai na Kaunitoni, sobu ga ki vanua, gole tale i waqa. Au sa yaco rawa mai na nodatou loma ni yavusa vakaturaga na mataka ni siga nikua, au sa vakavinavinaka kina vakalevu. Vakavinavinaka tale ga ni gole tiko mai na kena mai sagai dua veivakatorocaketaki vinaka. Au vakabauta ni vaka au vakasautavuta taumada tiko, sa bula rawa tu vei keda rarama. Rarama koto mai vei keda lotu. Ia rarama ko mai nikua, rarama ga vakavuravura, ena vuku ni vakavurai tiko a livaliva me rawa ni vukea tiko na bula ena veisiga duadua. Nikua sa na mai kava tiko ni vanua keitou gole tiko mai kina e lakolako vakamatanitu. Biubiu mai Suva ena Siga Tabu, sa mai yaco sara mai Kabara, veiqaravi kina vakalekaleka i Vanuavatu, i Nayau, nikua keitou sa yaco sara mai na nodatou yanuyanu vakaturaga i Cicia. Kele na mataka nikua mai vakayacori tiko a sevusevu mai Tarukua, se bera ni mai sikovi na nodatou yavusa vakaturaga loma ni koro, me mai vakadinadinataki na veiqaravi, vakadinadinataki ka mai tavoci tale kina na veivakalivalivataki sa mai yaco na veivale na nodatou tikotiko vakaturaga. Au vakabauta ni tou mai sogota vata tiko nikua e vakadinadina tiko ni dua ituvatuva ka levu gadreva tiko na matanitu me na rawa ni yacovi keda kece a lewe i Viti, na vuvale yadudua kece sara e Viti, me yacovi keda na veivakalivalivataki. Me yaco mai na rarama vata kei na kena kaukauwa kei na veika eso ena rawa ni kauta mai vei keda na veivakalivalivataki. Oqo e dua na yavu dei ni veivakatorocaketaki. Dua na yavu dei ka dua na ka e vakabibitaka tiko na matanitu, me kakua ni dua na vuvale e Viti, kakua ni dua na lewe ni vanua me kakua me sini yaco vua na veivakatorocaketaki ni veivakalivalivataki. Ke sa tiko na veivakalivalivataki mai na veikoro vavalagi, ena bati ni veitauni kei na noda siti e Viti, me yaco tale ga vei keda na tu tani tu mai ena veiyatuyanu, e veiyatuyanu ena veiyasai Viti taucoko sara. Eda sa vakabauta ni da sa vakadinadinataka, da sa kila ni dau yaco mai vei keda na livaliva se vakavoutaki na livaliva ka dau tu i liu, e dau kauta mai vei keda na tabaqase, tabagone, na veika eso e rawa ni vakavinakataki na noda bula, vakavinakataki na noda bula ni veivakatorocaketaki. Na rai balavu qori sa dau biuta tu vei keda na matanitu na nona ituvatuva ena loma ni 5 na yabaki kei na loma ni 20 na yabaki. Ka e gadreva tu na matanitu me rawa ni tuvalaka me rawa, me rawa ni vakatorocaketaki kina na noda bula kece na lewe i Viti. Dua na rai e levu tiko ni matanitu me da qai yacova yani na yabaki 20 21. Ena loma ni rua ga na yabaki sa tu e matada, me sa yacova na veivuvale kece e Viti na livaliva. Veivuvale kece e Viti. Qo dua na tabana ni bolebole levu. Bolebole levu e saga tiko na matanitu me na rawa ni rawa na takete levu qo. Ena loma ni lima na yabaki sa oti, mai na yabaki ni bula, yabaki eda sa yacova tiko qo, sa mai vakarautaka kina na matanitu e dua na ilavo e yacova sara tiko na 224 na milioni. 224 na milioni me caka kina na veivakalivalivataki e Viti taucoko. 70 na pasede ni ilavo oqo ni 224 na milioni e vakayagataki tiko na veivakalivalivataki ena veiyanuyanu lalai me vakataki nodatou yanuyanu vakaturaga Cicia, na veikorokoro ena vanua na taudaku ni koro vavalagi. 70 na pasede ni 224 na milioni e vakayagataki tiko na veivakalivalivataki, e baleta ni raica na matanitu ni dua na ka oqo na veivakalivalivataki ena yaga vei keda kece. Vakabibi vei ira na noda gonevuli. Mai na yabaki 2012 me yacova mai na siga nikua, tou sa yacova tiko nikua, sa vakayagataka oti kina na matanitu e 3,300,000 na dola me caka na veivakalivalivataki ena nodatou yasana vakaturaga o Lau. 3,300,000. Me rawa ni 117 na veimatavuvale nodatou yasana o Lau sa ra veivakalivalivataki ena ilavo oqo, ka oka tale ga i kina ka ra tiko na loma ni 1,117 na matavuvale oqori, e 5,500 na lewe ni vanua era sa mai vakila na yaga ni veivakalivalivataki, oya tiko na loma ni lima na yabaki. Sa mai toso tiko na nodatou veivakalivalivataki ina Tokalau e dua tale na kalawa kei na kena sagai me yaco na livaliva ki na veivuvale kece ena loma ni rua na yabaki sa tu i matada. Me vakaraitaki vei au ena nodatou veivakalivalivataki na nodatou loma ni yavusa tu vakaturaga o Lomanikoro, nodatou koro oqo ina Tokalau, ia mai vakayagataki na matanitu e 150,000 na dola. 150,000 na dola. Me rawa ni mai yaga na livaliva oqo kei na 50 na matavuvale. Na 50 na itikotiko ena loma ni nodatou koro. Sa nuitaka tu na matanitu ka keirau sa nuitaka tiko na veitacini minisita keirau tiko rawa na siga nikua ni na vukea na nomuni bula ena veisiga. Au sa vakaraitaka tiko mai na vica na yanuyanu keitou sa sikova rawa tiko mai ni ka levu dau kauta vei keda na livaliva, vakabibi na livaliva ena veikorokoro, e dau vukica na bogi me rawa ni siga. Baleta na ka e dau rawa ni caka ga ena rarama ni siga, gauna oqo ni sa tiko na livaliva sa vukica na bogi ya me siga, so na ka dau caka ena siga rawa ni da vakayagataka. Au nuitaka ni sa na vukici na bogi me siga, na rawa ni vakayagataki vakavinaka na isolisoli ya me yaga vei keda kece. Vakabibi vei ira na noda solisoli, na vuli, era vuli ka tiko ena gauna oqo, gadreva na matanitu, sa tekivu saga mai na matanitu na veika me baleta na nodra vuli na noda solisoli me vakarawarawataki. Sa sega ni sovi na nodra icurucuru, sa tosoi cake na kedra isau na kena qasenivuli, vei ira na dau, na nodra sau ni vodovodo ena veisiga, sa sagai me vakarawarawataki me sauma tale na matanitu, ka sa nuitaki tale ga na veivakalivalivataki oqo na yaga tale ga ki na nodra vuli na noda gone. Ena sega ni vakabalavu tale na noqu vosa ena yakavi ni, na siga levu ni siga nikua, sa tu ga na masu ni matanitu, na vakavinavinaka ni matanitu, ni na maroroi vakavinaka, na tiko tale ga na noda itavi me baleta na veivakalivalivataki oqo. Kila ni sa ratou na mai veivakararamataki kina na tabana ni veivakalivalivataki, tiko na noda itavi na lewe ni vanua ena kena maroroi, itavi tale ga ni lavo beka me da saumi tiko me rawa ni mai laurai me cici vinaka tiko ga na livaliva sa mai tiko na nodatou koro vakaturaga. Sa vakanuinui vinaka tiko ni na vakilai na kena yaga vei keda yadudua sara, ka sa na ka ni marau vei au meu sa mai tavoca, meu sa mai dolava na nodatou livaliva vou ena loma ni yavusa o Lomanikoro, ena nodatou tikotiko oqo ina Tokalau. Vinaka sara vakalevu.